Guys, this is Lancaster, Pennsylvania. Si Joy kay kuan pod kapoy pa diri sa Amerika. Kanang bantay tigo lang. Agaw gyud mo tinoter, agaw-agaw lang. Kanang paryente gyud. Both sides pag yun, sa mama ug papa. Sa Sagario ug sa Sabanal. Mama o papa niya? Kay papa Sagario man pud di ay. Okay ra may ngana, pero di ba? Ingon ko niya ba nga sa patag di pulog narata sa Gig Boulevard ka og barbecue. Gas ka ba dito oh? Relax ra ba? Diri kay trabaho ron sige.